Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Ina tuni gen ding in pen Casemiro le Inter Miami te a tawm kan gen to ni na. Casemiro pen Manchester United pan a sa chote tan bei a hianga, nungkuma Premier League kimawlna puai tua zah kimawl le kum khat te tan tu ding cih zong om hi napi na hianga, ama i khasum zong Manchester United ten tamsa. Ai ciang amaute gel kithukima kum khat te tan tu ding pen tu nawn lo hi na, a lot piang sui ci tawh Casemiro pen Man U pan paikhia. Hi na ama pen a deih pen Saudi Arabia, Saudi Pro League pana Al Nassr, Cristiano Ronaldo te kimawlna Al Nassr in zong deih. Tua cianga Inter Miami, Lionel Messi te kimawlna in zong deih. Tua gel ina a deih hi na a tawpna a mana, Saudi Pro League ah khasum tampi tak ngah ding hi mah ta se le, khasum tampi ngah sang ci na America Inter Miami ahi le pen ama ding zong hoih zaw sa, khuahun a kipan, a gam vai a kipan, a zi a tate a ding a kipan ci dan, a pau a ham a kipan tua pen ama ding a Inter Miami pen lemsa zaw, ai cianga khasum a tawm zawk ding hang na Inter Miami man tel ina Inter Miami tawh Casemiro ina thukimna ngah ta uh cih tua thu hi na. A yang Inter Miami in pen Casemiro ngah nadinga LA Galaxy, LAFC mah tuate tungah, banga hiaw ci pia kha, sia amau pen i u i pa te i a transfer dan hi lo ina amau i simi na pen, Kasatama tawh kiset toi masa sa, kiset toi masa in pen Kasatama lei khuan, right tawh pen ngah uh ahih cianga in Casemiro pen a set toi masa pen LAFC te cianga tua hangin Inter Miami ina a sam nop le LA Galaxy te tunga yoci bangzah hiam khat ma a tan ka nana cinin tua pia kha uh, tua a piak khit uh cianga Inter Miami ina Casemiro pen sap khuan ngah ina Casemiro tawh kiho una tua World Cup sunga, tua World Cup kisuih laitak mah sunga, Inter Miami le Casemiro in thukimna ngah ina World Cup man ciang, sisit ding sa cho a letmat thu ding, tua ciang official a ci ngia ding ci ina Casemiro pen Real Madrid a zong om lai, Messi tawh tam veipi tak kinawk, kivik uh. Tua khit ciang ina Brazil le Argentina zong, tam vei simsim kinawk kivik uh hi mah ta leh tun Inter Miami ah a nih uh a team khat a suikhawm ding hi na, Casemiro zong a tutna Inter Miami ah, gualzawhna tampi tak a ngah dingin lametsak ni na, ci ni na, Casemiro le Inter Miami ten, ka bah phala man ciangin ah thukimna letmat thuna nei ding uh hi ci tua a gen hi ni. Lungdam ei le.